Un persona ella muri y uno ella iri después el un truck de basura de barangay Pasonanca ya kay napangpang alina sitio Muruk Upper Pasonanca del sábado tarde. El truck ya hace hatud con el utility y carga para alina sitio Muruk mga alas 5 del tarde. Cuando liga aquí na altura ya tiene engine trouble. Ya muri el máquina y man atrás ya este. Ya muri on the spot el utility del barangay Pasonanca. Identificado como si Edgar Naranjo y Julian. Después ella salta durante el truck na kay napangpang. Ya pasa con él encima el truck. Amol causa del su enseguida muerte. Herido también a su cabeza el driver del truck. Ya puede conocer el pulis como si Robert Fabian Ituribio, residente de Toribien Drive, Barangay de Pasonanca. El truck at subi ng gulot tiene carga sa taliba para arriba na muro italiba con el los demás de aún mga utility workers, ya perde, ya muril máquina ora ta subi y después ya perde el freno, so immediately el truck yaman atrás. Después el tendencia ya queda del utility worker amuta sige con el truck na detrás, ya brincale, ya brincale. Ese el causa del muerte di suyo. Por causa que cuando ya brincale, el truck sigue cae na pampang, encima con él ya pasa. Asegún con el capitán Jun Julian, siendo este accidente, el barangay Amuel contesta todo el gastos en hospital y el entierro de la muri víctima. Natural desgracia la ese, may kita cosa puede hacer. Na parte del barangay, council del Pasonanca, especialmente conmigo, as barangay chairman, el cosa hace, contesta yo todo para ayudar con el víctima. Con el truck ya anda a buscar mga personal del rescue team, pero no hay más sila puede encontrar con este. Kay bien talagad este abajo, y bien oscuro gad el lugar. Ita kay pagad ulan durante el tiempo. Emil Tuban, Dateline Zamboanga.